Nyob zoo os, ntawm no ces kuv yuav qhia txog kuv tus kheej me ntsis hais tias kuv yug nyob rau lub teb chaws twg, es kuv ho loj hlob nyob rau qhov twg, es kuv ho tuaj laus nyob rau lub teb chaws twg no nawb. Yav puag thaum ub kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog Hmoob Nyab Laj los yog ib txwm nyob rau sab Nyab Laj ntawd. Qhov chaw yug kuv ces yog nyob rau sab Nyab Laj teb. Tom qab thaum kuv twb loj tiav ib tug me nyuam hluas nkauj thaj tsam li 13 14 xyoos lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv peb mam li khiav los rau hauv Nplog teb. Thaum peb los txog hauv Nplog teb, peb los nyob hauv mas los tiav hluas nkauj hauv. Ces tom qab ntawd kuv tiav hluas nkauj ces kuv thiaj li tau paub kuv tus txiv. Ces kuv thiaj mam li yuav nws. Thaum kuv yuav nws, kuv nyob tau peb lub xyoos kuv mam tau tuaj rau sab teb chaws Amelikas no thiab. Yog li ntawd kuv kuj tuaj tau ntev ntev kawg lawm, kuv kuj tuaj xyoo 2005 lawm. Ces kuv twb tuaj tau 17 lub xyoo no lawm thiab, kuj tuaj tau ntev ntev kawg nkaus lawm nawb. Tiam sis kuj tseem nco nco txog thaj me chaw yug kuv los yog thaj me chaw ib txwm yus ua liaj ua teb noj nyob rau sab teb chaws tim ub. Ces muab hais los ces kuv kuj yog ib tug me nkauj Hmoob Nyab Laj, vim los nyob hauv Nplog teb ces kuj nyob tsis tau ntev ces kuj tuaj lawm, kuj nyob tau yog li plaub lub xyoos xwb, los yog yuav luag tau plaub xyoos xwb ces kuj ncaim hauv Nplog teb tuaj rau sab teb chaws Amelikas no lawm thiab. Ces yeej nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, yug sab teb chaws Nyab Laj ces mam li los nyob me ntsis hauv Nplog teb ces mam li tuaj rau sab teb chaws no lawm. Ces tam sim no kuj tshuav kuv niam kuv txiv kuv tej nyab nus lawv tseem nyob rau hauv Nplog teb os. Peb cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog los yog peb cov me ntxhais nkauj Hmoob Nyab Laj uas tuaj yuav cov me txiv nyob rau sab teb chaws no, muaj ib co ces tuaj txog ces kuj tuaj hlub hlub tus txiv, kuj tuaj yug tub yug ki tuaj ua lub neej rau siab khwv. Ho muaj ib feem ces tuaj txog ces cov txiv ho tsis hlub ces ho muab tsim tsim ces kuj sib nrauj tag. Muaj ib co ces tuaj txog ces ho tuaj muab tus txiv tsim tsim kawg nkaus li ces ho sib nrauj tag thiab. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias thaum peb nyob rau sab teb chaws txom txom nyem ces peb yeej hais tias txawm nws yuav laus thiab hluas los peb yeej tsis xyeej. Peb yeej txaus siab hlub nws kom txog hnub laus los yog txog hnub kawg. Yog li ntawd nws thiaj li txaus siab hlo nchuav nyiaj los tos peb thiab. Txawm yog hais tias nyiaj txiag yuav poob ntau npaum cas los nws yeej tsis nco khuv xim. Txawm hais tias yuav muab nyiaj muab txiaj los pua kev los yog hais tias pab yus tsev neeg los nws thiaj tsis nco qab khuv xim. Tiam sis muaj ib feem ces tuaj txog ces kuj hlub hlub tus txij nkawm kawg thiab os, kuj tuaj ua lub me neej xwm teb xwm chaw thiab. Tiam sis muaj ib feem ces tuaj txog ces kuj tuaj ua phem phem rau tus txiv kawg nkaus. Ces txog thaum kawg ces tus txiv kuj thev tsis taus, txawm yog nws yuav hluas thiab zoo nkauj los tus txiv ua ib siab muab nrauj, los yog ua ib siab muab nws xa rov qab mus rau nws lub teb chaws. Ho muaj ib feem ces tuaj txog ces kuj hlub hlub tus me txiv kawg nkaus los tus me txiv ho khib khib cem cem, niaj hnub muab ntaus los yog hais tias tsis pub nws xyaum tsheb, tsis pub nws paub ib lo lus ib tug ntawv li. Ces nws kuj nyob tsis taus thiab ces kuj tau sib nrauj. Kuv kuj yog ib tug ntxhais kuj tuaj tau ntev ntev kawg lawm thiab os. Kuv twb yuav txiv tau 20 lub xyoo txwm nkaus rau lub cuaj hlis no lawm. Kuv kuj yuav txiv ntev ntev kawg nkaus lawm tab sis tsis nco qab twb muaj 20 lub xyoo lawm tiag. Kuv twb yuav txiv yog xyoo 2002 lawm, ces tam sim no yog xyoo 2022 lub cuaj hlis lawm ces kuv twb yuav txiv txwm nkaus yog 20 lub xyoo. Kuv txoj me kev hluas ces twb dhau los tau 20 lub xyoo lawm, Tiam sis tsis nco qab tib me pliag xwb ces twb muaj 20 xyoo os. Nco qab ntsoov hais tias hlub koj tus txij nkawm nyob ntawm koj ib sab es neb ua lub neej thiaj li tsis ntev, ua lub neej thiaj li tsis nco qab muaj kev nyuaj siab. Peb ua niam txiv nyob ces yeej muaj qee thaum sib cav sib ceg thiab os. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias koj txhob mus tham hluas nraug, txhob mus deev hluas nraug, kom koj tus txiv chim siab mob siab es nws thiaj tsis cem koj. Koj tus txiv los nco ntsoov hais tias hlub tus ntawm koj ib sab xwb es txhob mus tham hluas nkauj. Koj tus poj niam thiaj li xav hlub koj, thiaj li tsis muaj txoj kev ntxhov siab rau hauv neb lub neej. Yog thaum hais tias ib tug mus ntxeev siab rau ib tug, ib tug ho mus tham hluas nkauj los yog ib tug ho mus tham hluas nraug lawm ces thaum no neb ua lub neej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus lawm nawb. Txawm hais tias yuav tig los ua zoo npaum li cas los ua li luag tej laus hais os, dej txiag paug siab lawm ces yeej tsis xav sib hlub lawm os. Lub cev lam los pw ua ke los txias txias siab lawm ces lub siab twb tsis sib npuab lawm. Ces yog li ntawd, nco ntsoov hais tias yus tus hauv tsev thiaj yog tus hlub yus thiaj yog tus muaj nuj nqis xwb. Peb txhua leej txhua tus yeej xav kom tau txoj kev hlub raws li lub siab xav txhua leej txhua tus xwb os. Yeej tsis muaj ib tug es yuav xav tau tus me txij nkawm siab phem li os. Vim peb ua neeg nyob ces tos peb ho tau mus yuav txiv los vim yog peb twb ntshaw ntshaw tus txiv txoj me kev hlub txoj me kev zoo. Ho peb tus txiv los yeej ib yam nkaus li, tos ho yuav peb los vim yog nws niam ntshaw peb txoj me kev hlub, ntshaw peb txoj me kev zoo, los hlub nws kom txog hnub laus nkoos es nws thiaj li yuav peb thiab. Yog li ntawd, thaum peb tau los nyob ua txij ua nkawm lawm ces peb yuav tau sib hlub sib yoog sib uv thiab. Yeej muaj tej thaum txawj sib ceg vim ib leeg ib lub qhov ncauj lawm ces yeej muaj tej thaum npau taws txawj sib cav sib ceg thiab. Tab sis txhob ua tej yam txhaum loj tshaj li qhov koj yuav zam tau txim rau kuv los yog kuv yuav zam tau txim rau koj xwb. Sib ceg kev ua noj ua haus me ntsis los yog txog ntawm tej me tub me nyuam tawv ncauj tsis mloog lus txhob puab xwb ces yeej tsis muaj teeb meem dab tsi rau hauv nej lub neej loj loj tas zog nawb. Vim hais tias cov niam txiv muaj muaj teeb meem li ntawd mas lawv nyob ib hnub zoo nkaus ntev ntev kawg nkaus li. Nyob ib hlis los zoo nkaus ntev ntev rau lawv kawg nkaus li thiab. Thiab nco ntsoov txhob zais siab rau koj tus poj niam los yog txhob zais siab rau koj tus txiv. Ua neeg nyob ces koj niam koj txiv tsuas tu tau koj loj xwb, lawv yeej tsis yug koj laus li os. Tiam sis koj tus txij nkawm yog tus yuav hlub koj thiab yuav nyob nrog koj mus tag ib sim neej txog hnub laus. Txhob zais nyiaj, txawm hais tias neb yuav muab nyiaj mus pab ib tug kwv ib tug tij los yog ib tug neej ib tug tsav los neb yuav tau sib tham. Yuav tau sib tham kom ob leeg yees yees los yog kom ob leeg sib nkag siab mam li muab. Vim hais tias nyiaj txiag yog ob leeg khwv, yog ob leeg li. Es niam txhob hais tias yog niam khwv xwb, txiv txhob hais tias yog txiv khwv xwb, es koj txhob muaj ib pob nyiaj, kuv txhob muaj ib pob nyiaj. Wb ob leeg pob nyiaj wb mus khwv tau, wb yuav tsum coj los ua ib pob. Yog li ntawd thiaj li ua lub neej nyob tau kaj siab lug. Ho yog hais tias koj mus khwv tau es koj hais tias koj khwv xwb, koj cia koj. Kuv mus khwv tau, kuv hais tias yog kuv khwv xwb es kuv cia kuv. Yog li ntawd tsuas zoo rau tus thaum nws muaj lub dag lub zog, nws tsis muaj mob es nws khwv tau xwb. Ib tsam thaum ib tug ho muaj mob muaj nkeeg lawm mus khwv tsis tau ne, yog li ntawd tus muaj mob muaj nkeeg ntawd yuav tu siab heev, thiab nws kuj yuav tsis tau noj tsis tau haus ces nws kuj yuav nyuaj siab heev. Mas peb ua niam txiv nyob ces peb ob leeg koom ib pob nyiaj xwb nawb. Koj niam koj txiv los yeej koom tsis tau ib pob nyiaj nrog koj. Koj tsev neeg yuav nyiam hlub koj npaum li cas los koom tsis tau ib pob nyiaj nrog koj. Tsuas yog koj tus txij nkawm thiaj koom tau ib lub txaj nrog koj thiab ib pob nyiaj nrog koj xwb. Es nco ntsoov hlub nej tus me niam tsev thiab nej tus me txiv tsev nyob ntawm nej ib sab.